Gut, jetzt hammer natürlich noch e Ding freigespeelt, e Design. So, pass auf, jetzt kämpfen mer noch. Gehn mer mal zurück. Und dann gehn mer ins Finale. Do heißt's, die Besten der Besten. Kannst du dem Druck standhalten? Ja, schauen mer mal. Und es umfasst vier Rennen. Und wir nehmen jetzt halt, pass auf, wir nehmen en Klassiker, den Subaru. Und zwar, da ich sagen, im klassischen Blau, oder? Und es geht wieder auf die Südseeinseln. Ja, im Moment sin mer Letzter. Das werden mer allerdings gleich ändern. So, Burm, jetzt geht's mal weg da. Dritter. Zweiter Platz. Oh, da haut's uns weit aus, ey. Und jetzt keilen se uns ei, die Säcke. Jetzt sin mer wieder Letzter. Alter. Ja, das is e blöde Kurven. Weil da in der Mitte Wasser drin is. So, Fünfter. Das war nix, ey. Ich komm gar nicht viere jetzt. Das war der Focus. Da is der Peugeot vorne. Wieder Dritter. Scheiße, was mach ich denn? Diesmal war die Kurve besser, gell? Jetzt kann ma gleich einpacken. Jetzt in der Kurve. Ja, nicht ganz. Nicht ganz. Dritte Runde. Wir sind im Moment Dritter. Da geht noch was. Es muss noch was gehen. Ich komm nicht vorbei. Jetzt aber außen. Wo ist der? Oh, der Erste hat schon einen guten Vorsprung. Und wir fahren so einen Scheiß zusammen. Ja, ich würd mal sagen, den Ersten erwischen wir nimmer. Der hat schon einen guten Vorsprung. Und ich fahr im Moment auch so einen Scheiß zusammen. Wobei, da war er doch. Da ist er doch schon. Aber ich glaub, das reicht trotzdem aus. Ja, nur Zweiter. So, jetzt fahren wir die zweite Canyon-Strecke, und zwar rückwärts. Also manche Strecken kann man vorwärts fahren und rückwärts. Jetzt geh weg, Alter. Im Moment Dritter. Ja, das war gar nicht so schlecht. Oh. So, müssen mer mal schauen, dass mer die zwo Burschen erwischen. Das war der erste. Jetzt noch der Ford Focus. Jetzt vielleicht, jetzt, na? Aber jetzt hammer'n. Und somit gehn mer in die zweite Runde. Ja, da zieht's uns weit auße, aber hat hingehaut. Bei der Haarnadel is immer e bissel Handbrems angesagt. Und es geht wieder über den Damm einmal. Ja, der Vorsprung wächst. Außer wir bauen Unfälle, dann natürlich nicht. Ja, da verspringt uns Auto. Und letzte Runden. Noch führen mer, hammer en guten Vorsprung. Und wenn nix mehr passiert, dann sollt mer nochmal Erster werden. Ja, hat passt. Und hinten hammer keiner mehr in Sicht, oder? Da ganz hinten. So, nochmal in den Sand rein. Über die Brücke um. Ja, im Moment gibt's nicht so viel zu erzählen, gell? Wenn jetzt irgendwie keine Konkurrenz da ist, kann ich gar nichts erzählen. Weil ja nichts Spannendes passiert. Aber auf jeden Fall gehört uns der Sieg. So, die dritte Strecke in der Arktik. Und im Moment sind wir Letzter. Jetzt nimmer. So, Dritter, zwei vor uns. Ja, da müssen wir mehr driften. Da ist es ein bisschen rutschiger. Ja, Zweiter. Und vorn fährt der Subaru, also der schwarze Subaru. Oida, der Peugeot. So, und jetzt geht's aufs Eis. Oida, was mach ich denn? heuer net so gut, die Runden. Das müssen wir dringend ändern. Und wir sind wieder näher angekommen. Ja, das war ein guter Drift. Und Erster, oder? Jawohl, passt erst einmal. Wieder auf den See. Gut, Erster und es geht in die letzte Runde. Das is eine blöde Kurve, oder? Da knall ich mir in das Eck rein. So, links um, wieder so ein langer Drift. Keiner hinter uns, oder wie? Schaut gut aus. So, das letzte Mal über den See. Und der nächste erste Platz. So, es geht wieder in die Alpinen. Und da grad in die Streck, die mir überhaupt nicht liegt. Also bei der Streck hab ich immer so meine Probleme. Es geht schon bei der Kurve los. Ja, da knall ich wieder in die Banden rein. Die geben aber jetzt ordentlich Gas davon, gell? Ich komm gar nicht nach. Muss ich mal schauen, dass ich da vorbeikomm. So, vorne ist der Focus, oder? Und der Peugeot vorne. Oh, gut gefahren, die Kurven. Das war natürlich Hammer. Gelingt mir allerdings nicht immer. Aber jetzt kommt die Kurve wieder. Ja, diesmal hat's passt. Diesmal war's super. Dabei war das scheiße. Aber der zweite Platz ist durchaus noch möglich. Der Focus vorne, der, ja, der scheint abzuhauen. Ja, das war nix. Pass auf, in der langen Kurve vielleicht. Da kann ich mal den Peugeot packen. Jawohl. Jetzt noch mit die richtig fahren. Ja, da ich gehaut. Und als Zwotter geht's in die letzte Runden. Verschwind du bloß. Ja, das war wieder die Leitplanken. Oh, der Fokus is schon da vorn. Aber jetzt is er nimmer so weit vorn. Jetzt, wenn ich noch die letzten zwo Kurven gut fahr, dann kann das noch mit dem ersten Platz was werden. Eventuell, mein ich. Ja. Das war's natürlich. Jetzt nix mehr. Jetzt nimmer. Das heißt, Zwotter. Aber letztendlich sind wir Erster.